Southeast Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Johan kuatkhatnak a ngan pahnih a hme 22 in 28 tiang. A si ahcun aho cu dah lihchimpa cu a si kun? Jesuh cu Khrih a si lo, a titu kha a si. Hi pa hi Khrih ral cu a si. Pa he Fapa he a hlawt hna. Fapa a hlawmi nih cun Pa zong kha an hlawt. Fapa a cohlangmi nih cun Pa zong kha a cohlan. Cucaah a hramthawk tein nan theihmi bia kha nan lung chungah nan i cinken ahcun Fapa he Pa he i pehtlai in nan nung zungzal lai. Cun cucu Khrih hrimhrim nih kaan pek hna lai tiah bia a kan kamhmi kha a si, zungzal nunnak cu. Nanmah hlen aan zuammi hna kong hi kaan chimh hna. Sihmanhsehlaw nannih cu Khrih nih a thlarau kha aan toih cang hna. A thlarau nan chung i a um paoh ahcun ahohmanh cawnpiaktu nan herh hna lo. Zeicahtiah a thlarau nih cun zeizong vialte kha aan cawnpiak hna i aan cawnpiakmi hna cu biatak a simi kha a si. A hmaan lomi a si lo. Cucaah thlarau cawnpiaknak kha zul u law Khrih chungah cun um camcin ko u. A si, ka fale hna, amah chungah cun um ko u. Nan um ahcun amah a hung langh tikah ralṭhatnak in nan khat lai i a rat ni ah khan ningzak in i thuh nan herh lai lo. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Johan a ngan pakhat a hme 19 in 28 tiang. Jerusalem khua Judah upa hna nih tlangbawi hna le Levi mi hna cu Johan sinah khan an hei thlah hna i, "Ahodah na si?" tiah an va hal. Johan nih cun pheh lo tein, "Kei cu Messiah cu ka si lo," tiah langhngan te le fiang tein a rak chimh hna. Cun annih nih cun, "Ahodah na si kun? Elijah tah na si maw?" tiah an hal. Johan nih cun, "Ka si lo," tiah a leh hna. Annih nih, "Profet cu tah na si maw?" an ti. Anih nih, "Ka si lo," tiah a ti hna. "Ahodah na si kha kan chim kun, zeicahtiah a kan fialtu hna kha bialehnak kan hei phorh hna awk a herh. Cucaah cun, aho ka si ti ah dah naa ti?" an ti. Johan nih cun a thawh hna i, "Kei cu profet Isaiah nih Bawipa kalnak caah lam kha ding tein rak ser u tiah ṭhase ram ah a aumi aw a timi kha ka si," tiah a ti hna. An thlahmi hna lak i aa tel vemi Farasi mi hna nih khan, "Nangmah cu Messiah zong na si lo, Elijah zong na si lo, profet zong na si fawn ṭung lo ahcun zeicahdah tipilnak kha na pek len kun hna?" an ti. Johan nih cun, "Kei nih cun tiin tipilnak kan pek hna, sihmanhsehlaw nan lak hin nan hngalh lomi ka hnu in a ra dingmi cu a um ko. Kei hoi hna cu a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo," tiah a leh hna. Hiti-in bia an i halnak hmun cu Jordan tiva nichuahlei kam i a ummi Bethany khua, Johan nih tipil a pek hnanak ah khan a si. Khrih thawngṭha bia a si. Atu cu velṭhutnak hmun timi he pehtlai in kan ngaihnak caan a si lai. Pathian dawtnak vel kan kawl tikah a umnak hmun cu vel a ṭhutnak hmun ah hmuh khawh a si. Cucu biakamnak kuang chin ah a si. A min ah Hakaporet ti a si. Mah kuang chin kha sui thiangmi in ser a si i a sau dong hnih le khap khat, a vang dong khat le khap khat a si. Mah kuang chin cungah cun cherubim milem pahnih kha an tuah. Mah milem pahnih cu an thla an zamh i kuang kha an huh. Mah pahnih hna cu hmaitonh in an um i kuang chin kha an bih. Exodus a ngan 25. Mahka hmun cu vel ṭhutnak hmun cu a si. Pathian nih Moses sin a chimmi cu, "Cuka ah cun kan ton lai i Israel mi hna caah ka timi ka nawlbia vialte cu kuang chin cung le biakamnak kuang cung i a ummi cherubim hna karlak cun kan pek tawn lai," tiah a ti. Cucaah biaknak hlun caan ah vel a ṭhutnak hmun cu pakhatnak, minung le Pathian an i tonnak hmun Exodus a ngan 25 a hme 22, pahnihnak, Pathian nih minung pawl a chimhhrinhnak hna hmun Exodus a ngan 25 a hme 22, Pathumnak, Pathian lianngannak a langhnak hmun, Seikinah, keimah cu kuang chincung minmei chungin ka lang lai. Leviticus a ngan Leviticus a ngan 16 a hme pahnih. Palinak, zungzal nung Pathian a zaangfahnak langhternak hmun a si. Dawtnak vel pulpit cungah cun Pathian auhnak aw Moses nih a theih. Nambar a ngan pasarih a hme 89. Mahka hmun cun Israel miphun suannak caah Joshua nih a hal. Joshua a ngan pasarih a hme paruk in pahra. Cherubim pahnih le Pathian zaangfahnak. Zeicahdah cherubim zuk hi an ser? Pathian dawtnak he zeitindah pehtlaihnak a ngeih khawh tiah biahalnak a um khomi a si. Adam le Evi cu Pathian nawlbia kha an buar hnuah nunnak thingtlai ei khawh ti lo dingah Eden dum in dawi an si hna hnuah rak luh khawh ṭhan ti lo dingin cherubim hna kha a cawngtu ah a chiah hna. Cu bantuk minung dawi hnu ahcun nunnak kung lam cawng dingah cherubim cu a chiah hna. Genesis a ngan pathum a hme 24. Cherubim umnak hmun cu nunnak thingkung a umnak hmun a si. Eden dum kutka zong a si i Pathian umnak hmun zong a si. Cucaah vel le dawtnak umnak hmun ah cherubim Pathian milem chiahnak thawngin Eden dum kutka kha Pathian nih a on ṭhan i minung hna he an i ton ṭhannak a si. Nunnak thingkung lei kalnak lam kha onpiaknak thawngin Pathian a dawtnak le a zaangfahnak kha a langhter. Kherubim milem sernak ruangah pakhatnak nawlbia buarnak tinak a si lo. A sullam cu mah hna kha biak ding an si lo i Pathian a um ti hmelchunhnak lawng a si. Biakamnak kuang chin le Pathian dawtnak. Biakamnak kuang chungah pakhatnak, manna changreu a um, pahnihnak, nawlbia pahra lungpherpi le pathumnak, Aaron ṭhiangṭhunh hna an um. Hebru a ngan pakua a hme pali. Zungzal nung Pathian cu a minung hna kha a zaangfah hna caah minung tingruk leng kha kum 40 chung manna changreu in a cawm hna. Asinain annih nih cun Pathian kha lawmh loin sual an phawt. Izipt ramsa chuannak um pawngah kan thih hmanh ah a ṭha deuh an ti. Nawlbia kha atu le atu an buar. Tlangbawi Aaron zong voi tampi an doh. Biakam kuang chung i thil hna cu Pathian dawtnak a langhter bantukin mah dawtnak kha a sersetmi miphun titsa an ngeih lonak zong a langhter. Kuangchin nih mah vialte a khuhnak thawngin Kuangchin nih mah vialte a khuhnak thawngin Pathian dawtnak cu Israel mi hna i sualnak zong a khuh dih tinak a langhter. Dawtnak chin a um lo ahcun minung sualnak ceih colh lengmang kan si hnga. Thingkuang kha thing in tuahmi le a chin kha sui in tuahmi zong kha sullam a ngei. A pum kha thazaang a der i sual ngeimi minung pawl sining kha a langhter. Sui thiang a sullam cu Pathian cu a tling i a sunglawi tinak lam a sawh. Minung kan zaangdernak cu Pathian dawtnak nih a khuh ruangah kan cawlcang kho tinak sullam a si. Sual thlahnak le Bawipa dawtnak pulpit. Israel miphun pawl an sual thlahnak ni kha Yom Kippur tiah auh a si. Kum i thla sarih thla ni hra ni ah an tuah. Mah ni ah cun profet ngan cu dawtnak vel a umnak hmun hmaiah cun a ra. A sullam cu biakam kuang kha ahohmanh luh lonak ah an chiah, puanzar in an dan. A thiang hmun le a thiang taktakmi hmun karlak ah puanzar an zarmi sullam cu mi sawsawh nih biakam kuang kha tawngh lo ding tinak a si. Minung le Pathian karlak ah sualnak puanzar nih a kham tinak a si. Sual thlahnak ni ahcun profet ngan nih cu thawinak saram thi kha a lak i dawtnak kuang cungah khan a kut in voi sarih a theh. Pathian dawtnak thawngin minung nih sual ngaihthiamnak hmuh awk caah a si. Leviticus a ngan 16 a hme 14. Mah puai ni caah meheh pahnih in thim a si. Pakhat kha thah i a thi kha dawtnak kuang a cung le a hmaiah theh a si. Leviticus a ngan 16 a hme 19. A tangmi meheh lu cungah khan profet ngan nih cun a kut a chuan i Israel miphun sualnak vialte kha a chim thluahmah. Cun mah meheh kha minung he aa hlatnak hmun ramlak ah thlah a si. Leviticus a ngan 16 a hme 22. Sualnak vialte meheh sinah aa kalpi dih cang i sualnak vialte meheh sinah aa kalpi dih cang i Pathian hmaiah sualnak um ti lo tinak hmelchunhnak a si. Meheh cungah minung sualnak vialte chia in minung nih sual ngaihthiamnak hmuh cu Pathian dawtnak a langhnak a si. Baibal thar caan ah dawtnak vel a ṭhutnak. Baibal thar chan ah Jesuh cu dawtnak a ṭhutnak hmun a si. Vailam cungah Jesuh nih Biakam Thar kuang cu a langhter ṭhan. Thing in sermi kuang cu minung sualnak a langhter ve. Sui in sermi vel ṭhutnak nih cun Pathian dawtnak a langhter ve. Vailam cung i a ummi Pathian fa cu minung sualnak vialte kha a khuh dih. Jesuh a thi a thletnak in sualnak ah a kan luatter. Cucaah cun unau vialte hna, kannih vialte cu Jesuh thisen thawngin a thiangmi hmun ah a kan phanhter. Mah thisen cu Pathian nih a pum a simi puanzar khan nunnak lam ah a kan hruaitu a rak si. Aa cheumi Pathian puanzar. Jesuh a nunnak a vun pekchanh lioah khan a thiangmi le a thiang bikmi hmun karlak i an khammi puanzar kha pahnih ah aa cheu. Mah caan lioah khan biakinn puanzar cu a luthluang in a tang bik tiang aa cheu tiah Baibal nih a kan chimh. Matthai a ngan 27 a hme 5, Mark a ngan 15 a hme 38, Luka a ngan 23 a hme 45. Mah bia hi a biapi tuk caah Mah bia hi a biapit tuk caah Baibal ṭialtu pathum hna nih an langhtermi a si. Biakinn puanzar a tlung in a tang bik tiang cheu hnih in aa cheunak cu Pathian kutneh a sinak kong a langhter. Minung nih cheu sisehlaw a tanglei in cheu a si hnga. A sullam cu lungtling ngaimi thil a si. Pathian le minung karlak ah a khamtu sualnak a um ti lo. Dawtnak pulpit cu mi zapi nih hmuh khawhmi thil a si cang i khamhnak vel kha minung paoh nih hmuh khawh a si cang tinak a langhter. Fapa nunnak peknak thawngin Pathian thinhunnak a ziam. Cucaah cun kannih vialte nih Bawipa i thi thawngin dinnak lam lei ah kan phan cang i cu Bawipa thawngin Pa Pathian thinhunnak in luatnak tam deuh kan hmuh cang lai. Rom a ngan panga a hme pakua chungah cun a thihnak hmanh nih Pathian he a kan remter ahcun zeitluk in dah Pathian thinhunnak chung cun amah nih cun a kan khamh chinchin lai tiah a ti. Caw, meheh, tuu hna i thi nih cun minung sualnak ngaingai a thianh kho lo tiah Hebrew a ngan pahra a hme pali ah aa ṭial. Sualnak caah thletmi thi cu menmen thi a si lo. Pathian fa i thi, Pathian bia i thi, tlangbawi ngan bik thi a si caah sualnak a thenh khotu thi a rak si. Sualnak a thenhtu Pathian tuufa. Meheh lu cungah Israel sualnak vialte kha an chia i ramlak ah an thlah bantukin Pathian Tuufa, Bawi Jesuh zong cu minung vialte sualnak kha a pum cungah chia in a kan thirpiak i a thisen in ṭawlpiaknak in a kan khamh. Hi bantukin Pathian le minung karlak ah dawnkhantu um ti loin kan i naih bantukin minung le minung karlak zongah kan i naih chinchin ve. Caankhat lio i aa hlat ngaimi nannih cu Jesuh Khrih thisen thawngin nan i naih cang tiah Efesa a ngan pahnih a hme 33 ah a ti. Bawipa cu kanmah sualnak ca lawng si loin vawleicung mi vialte sualnak caah sual man a kan liampiaktu a si tiah Johan kuatkhatnak a ngan pahnih a hme pahnih ah a ti. Jesuh Khrih thengte timi kannih vialte i Lanhtak tuufa cu kannih vialte caah thawinak ah a cang. Cucaah cun a hlunmi thilnu, a thur a sualmi thilnu hna kha a hlawt i thilnu tel lo a thiang changreu in zumhtlak puai kha tuah a si. Korin kuat khatnak a ngan panga a hme pasarih in pariat. Dawtnak pulpit thar a simi Bawipa thi le sa. Khrih cu tuufa a si bantukin tuukhal zong a si fawn. Thawinak i hmanmi a si bantukin thawinak tuahtu zong a si. Hi thawinak tuahtu nih amah thi hmangin dawtnak vel kha a kan lakpiak. Bawipa thisa ah khan tlam a tling dih. Amah a thihnak atu le atu tette khaan lengmangnak thawngin khamhnak cu chan peh thluahmah in a kan hmuhter. A kong cu nannih nih mah changreu kha nan ei i mah hrai in nan din tikah Pathian thihnak a inmi kha a rat ṭhan hlantiang nan hmuhsakmi a si, tiah Korin kuatkhatnak a ngan 11 a hme 26 ah a ti. Bawi Jesuh Khrih sifah temhinnak, a thihnak thluachuah nih Pathian dawtnak kha pehtlai in a kan coter. Bawipa thisa kha kan i tlak caah kan ei a si lo i Pathian dawtnak thawng lawnglawng in kan cohlanmi a si. Asinain kannih cu sual ngeimi kan si tikah Jesuh cu kan caah thihnak a in caah Pathian nih kan cung i a kan dawtnak a langhter. Rom a ngan panga a hme pariat. Cu si caah dawtmi u le nau hna, vel a ṭhutnak hmun Bawipa thisa umnak kuang thar ah kal cio hna u sih. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Lungrethei in ka um tawn e duhtlin lonak leiram ah ka duhmi a tling kho lo duhtlin lonak ram a si. Ka tonmi harnak ruangah vuivai ding ka ngei hrim lo. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuam ah a ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak thetse ah a ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Amen. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Sungzatlak a kan tonter, thluachuahnak ka hmuh nakhnga. Zawtfahnak a kan inter, damnak tling ka hmuh nakhnga. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuam ah a ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak thetse ah a ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Nun tihal in a kan umter, diriamnak ka hmuh nakhnga. Beidong in a kan umter, ruahchannak ka hmuh nakhnga. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuam ah a ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak thetse ah a ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak. caan ah tuarnak these a ka hruai kai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.